Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangat mu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Eder and Aniel Dizon and family, Angelita Bautista family, Lorenzo Dizon and family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, George Joyce Miranda, CJ Chloe Miranda, Theofanis Abarquez, Jennifer Nayanga, Bernie Menorias, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Gina Saiko and family, Rowena Barcelon, Rosalie Puno, Rosana Jamie Adriano, Mark Joseph Guisa, Rain Marie Huatas, Justin Michael Hoffman, Huatas family, Alex and Lisa Kakap, Angelita Gatling, Florisa Vergara, Carlos Canlas and family, Norma David and family, Carlo Canlas and family. Kapasalamatan king aldo rang kebaitan di Rolando Sadsad, Sheila Tiglao, Hernando Tiglao, Marita Yance, Nelmida Rivera. Special intenciones na pung Special intenciones nang Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann and Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Eileen de las Alas, Gerard Sibayan, Justa M. de las Alas, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Gagi Salalila, Vanessa J. Samgit, Shannon Santos, Lerma Santos and family, Rosalina Navarro, Mr. and Mrs. Marvin Mendoza and family, Jesus Bangit and family, Corazon Mendoza and family, Bienvenida Liwanag, Delma Joy Magtubo, Paul Justin Magtubo, Eder and Aniel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo Dizon and family, Ernesto and Mila Dizon, Ruben and Trixie Henson and family, Eric Prey Cruz, Priscilla Manalo, Rowena Barcelon, Joy Bihun, Cha Marcelo Malikdim, Christy Ebrada, Mainrad Retter, John Richardson, Amari Gabriel Candelaria, Florencia Candelaria, Jarla Corinne Carion, Richard Samson, Ronald Samson, Ray Samson, Risa Gilas, April Rizal Sibal, Aaron Rich Sibal, Sally and Kelly Chongco. Bong and Mel Aldrin Granda, Gabriel, Colleen and Aid Granda, Joel and Rowena Coronel, Chris and Leah and Lian Jacobe, Ed and Lou Paras, Dil April Joy and Johan Ercebido. King malagwang kapaldanan nang Renalyn S. Soriano, Mary Ann Nelmida, Estela Lorenza, Ernesto Dizon, Katrina Henisa Fidel Perez, Reynaldo Pagio, Zia Scarlett Manakmul, Lerna Velasquez, Cha Velasquez, Lobna Kramer, Annalisa Streets, Marilu Wallis, Shekina Gili Tolentino, Akashi Sibal, Shaira Lucas, Norma de Guzman, Rogelio de Guzman, Antonia Lumibao, Alberto Pasca. Yabe tala naman pu king kekatamung pangadi ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Sor Amelia Sarmiento, OP, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto, Pedro, Concordia, Aguida, Pepe Junior, Benedict Yusuf Rason, Lolita Panlilio, Josefa Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Regina Dicaico, Julian Dicaico Junior, Ruben Henson Senior, Allen Janaski, Rupo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Ryan Garcia, Josefina Liwanag, Vicente Naku, Saldi Naku, Benedicta Naku, Elizabeth Bienvenido Infante, Juancito Vizcarra, Mario Navarro, Josefina Navarro, Tomesa Perez, Jonas Pagio, Romel Hijosa, Eric John Hijosa, Isagani Cacpal, Norma Loren, Eddie Boy Abaron, Catalina Callo, Abundio de los Santos Senior, Elisa Balbastro, Solomon Ibio, Agapito Candelaria, Robert Candelaria, Agapito Candelaria Junior, Edsel Lumanlan, Ignacio Tecson, John Wataha, Mirasol Tecson, Dale Payne, Teodoro Perez, Zacarias Guillermo, Fernando Garcia, Redentor Punsalan, Elmer Sumawang, Sitio Caligagan, Sixto Caligagan, Francisco Mertis, Sherwin Buntog, Guadalupe Labado, Rafael Labado, Elena Rivera, Alan Alquero, Concepcion Lisa, Nestor Buan, Elnita Abarquez, Anastasia Abarquez, Valentina Abarquez, Joanna Evelyn Martin Juliet Pedro Santos, David Coronel Senior, Fortunata Alfredo, Anyana, Herculano, Saturnina, Gabriel, Antonio Jose Chonco, Emerenciana Bilgara, Emerenciana Naku, Romualdo Bilguera, Regalado Velasquez Junior, Fidela Soriano, Pablo Soriano, Perlita Soriano, Mirna Soriano, Crescencia Salazar, Maximo Salazar, Carlos Salazar, Pe Salazar, Honorio Salazar, Edel Salazar, Teresita Salazar, Enrique Paragas, Melita Salazar, Liberato Salazar, Shermaine Salazar. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na retang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, keng kekatang ebanghelyo ngeni, tungkul ya keng pangamartir nang Juan Bautista. Pepataptap ne batal Aring Herodes, uling migsalita ya keng tutu. Nya pin i Juan Bautista, e pu mahilig keng fake news. Masakit. Migsalita ya keng tutu, nya ing kayarap na, ari ya. O yan. Balu tamu i Aring Herodes, mabaksik ya at pakiabayan ne ing asawa na ing kapatad na. Ita ing penaral nang Juan Bautista. At ita pin, nya pin metaptap ya batal. Na? Kapatad, ining pamagsadya tamu kariting banal a misa, ganakan tala pamisyun da meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yagas tamu miyagnanag ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu ing sabla king kabiasnan at lugud. Tanggapan mu sana reting panalangin a yampang mi para king kekaming bansa, ing kabiasan ding kekaming pamuntuk at katapatan da ring kekaming memalen. Akamtan mi naman ing pamikiugnayan at yustisya, at mika alang likat a panyulung at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios ing mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananu rang kakawani ing taba karing ain ning kapayapan, makanyan yang mikaliwa i David karing sablang palipi ning Israel. Mekialung ya karing leon, balamu biseru lang kambing, at karing oso antimong biserung tupa king kawan. Kanitang anak ya pamung malati, e ne wari pete ing higanti, at siklungan ne ing balen king karelang dine. Inyang ginaip ne ing metung a batu king tarador a mekaragsa king sengilan nang Goliat, pablasang minawas yang king Ginung kakatas-katasan a minie sikanan king takde nang wanan, ba neng apate ing metung a matapang a genero, at yatyan ne ing kanuan ing keyang balayan. Inya keya ra pikakautangan lub ing pangamate ring laksang libu at pinuri re kabang pasalamat la king Ginu. Inyang pitunganan de king korona ning ligaya, uling inutus no ring kasalang king kaliwa't kanan o wanan, Dinupan no ring Filisteo a keyang kasalang, at e ne tinubu a sagu anggaman king kasalukuyan. King sablang kararaptanan na, e sasalang pasalamat karing king dalit a kapurian king banal a kakatas-katasan. Binili na ing sablang gelingan na karing kayang gamat, pauli na ning lugud karing kayang miglalang. Mibilang ya alpa king arapan ning Ginu, ban e neng lalung payumuan ing pamagkanta king karelang tigtigan, sibli na karing piestas ing sabla rang kailangan, at karing kapagmasusyan ing solemnidad da palamuti, at iti ing penibatan ning kapurian para king banal nang lagyu na ning Ginu. Kapurian a kakablas king santuario, manibat pa king mismung ganngado, at inos no ring kayang kasalanan, at pinyuk na ing dangal kapilan pa man. Pigkaluban ning metung a suging kasunduan, at metung a maligayang trono ning Israel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Iting Dios ding dapat na ganap la, ayasan lang amanu na. Ing Ginu kalasag ya karetang magsantung keya. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya king kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Inya busal ding sablang bansa, Ginu, ikang kakung purian, kekang lagyu kaku yang dalitanan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari. Papakita na ne king manatiling lugud ing keyang pinili, i David at ding keyang palipi. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Nung ngeni damdaman ya ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus. Miras kang Herodes ing balita tungkul kaya. Ating sasabing iya i Juan Bautista a sinubling mebie, nya ararapat no reting makapagmulalang bage. Atin naman sasabing iya i Elias. Ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa ring propeta kanitang minunang panaun. Ngana naman Herodes, yang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepataptap ku batal. I Herodes ing peparakap pepagapus at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias a kingwa nang antimong asawa, bista man iti bayu ne kang Filipeng kapatad na. Nganang maralas sinabing Juan kang Herodes, "Labag king batas ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu." Nya misimpan yang saman lub i Herodias laban kang Juan at buri neng paten, dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Nya iningat na king e ya malyari numanu balang. Buri nang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamaisip king sabian na. Bandang tauli, menakit ya mu ring pamikatagu ni Herodias. Milyari iti inyang i Herodes king aldo nang kebaitan, king bira na la't pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ding gobyernu, ding pamuntuk militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at inerak ya. Lubus lang mewili di Herodes ampo ding kumbidadu na, inya ngana ning ari king dalaga, "Aduan mu kanaku ing nanuman buri mu at ibie ku keka." Melaus na pang simpa king ibie na agyang ing kapitnan na ning kayang kayarian. Linual ing dalaga at kitang na kang ima na nanu ing kakung aduan. "Ing buntuk nang Juan Bautista," nganang mekibat ning ima. Memalagwa yang mibalik ing dalaga king ari, "Ing pung buri kung ibie yu kanaku ngeni murin, yapin ing buntuk nang Juan Bautista." Ibili ye king metung a bandihadu, nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na king arapan a daramdaman ding kayang kumbidadu, e na atanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad nang inutus king metung a guardia ing dala ne kaya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia at tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandihadu ing kayang buntuk at saka ne binie king dalaga. Iti naman, binie ne kang ima na. At inyang abalitan da iti ring alagad nang Juan, kingwa re ing kayang bangke at kitkut de. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad ning Ginu tang Jesucristo. Dimdam tamu keng ebanghelyo tamu na mig-birthday ya i Aring Herodes. Correct me pu nung atin kong balung mag-birthday keng Bible. Ya mung balu kung mig-birthday keng Bible, e. Ala kung balu, pota, e de kasi celebrating birthday, e. Ano? Adya pu keng kekatamung liturgical feast days. De pung akakit tamung at pagmasyan ing aldo ning karelang kamatayan. Aliwa ing karelang birthday, subali mu kareng atlu la ata o apat. Virgin Mary, birthday na. Ing Ginu tang Jesucristo, ing birthday na naman Juan Bautista, atin ya pu. Adwa yang kaya, apo ing kayang pangamartir. Ala na kung balu kanita. Atin pa? Atlu la mu. O yan, atlu la mu, ano. I-verify ke. Pero birthday ya mu na. Ita mu, mahilig ta keng birthday, e, na. Mahilig ta keng birthday. Wow. Lako sa reng kaya, deng magdibu na. Migating kung dibu, deng pung migsalita keng dibu, mga 65 la. katau. Meyari the following day. Wa, miras keng ala 1. Kalawe ku keng gulut, adua na kami mung pulung mitagan. Siyempre, e ku makauling pisan ke. Alang misadsad e. Nanu kaya ing record keti Pilipinas, kareng magsalita keng birthday? Pota, balita yu kaku na, pota atin igit keng 60. I'm sure atin igit keng 60. E, munta ta keng ebanghelyo ngeni, atin ya pung penibatan ing kaya, ing pangamartir nang Juan Bautista. Balu yu pu reng keng kekatang catechism atin ausan dang seven capital sins or seven deadly sins. Tula. Ing balu ku pu, pride, avarice o greediness, envy, katamaran, makayabe pu. Nanu pa? Katakawan. Keng pamangan, ha? Kaya ku lalawe. Paglalawe. Makayabe ini ne. O yan, ha? Nanu pa, kamua, anger, ampong ing lust, lust, LUST. Nanu ing Kapampangan ning lust? Keng Tagalog, libug e. Keng Kapampangan nanu, o te kaya sabi? Ha? Kalibyan. Kalibyan kanu. Ano? Kanatlat yang lust. Makayabe ini. Pegumpisan na nita. Balu bakit? O yan, uling mahilig ya i Aring Herodes, pati asawa na ning kayang kapatad, pili, kingwa na. Lust ya siguradu ita. Na. O neng inaus deng capital sins, uling dakal ya pupuntalan. Halimbawa, anger, na pupuntalan ing anger. Buta ka ketang pakamate. Na kaya, makamate ka. Uling kekang kamua. Itang lust naman, o megumpisa ya karin. Pakiabayan neng Herodes ing asawa ning kapatad na, angga king magsalita ya Herodes, bawal ya nana. Pepakulung ne. E ne man buring papate. O neng ating pamikatagun. Tinira keng anak nang Herodias. At pengaku na, diang nanung buri mu, bibie ku keka na. O ita. Nanung buri mu? Ing buntuk nang Juan Bautista na. Makabandihadu ya, e ku balu nung gewa deng sisig. Bandihadu e. Siguru mamangan la man. O, kaya e. Berde ya e. Palage ku ita ing mununan dining sisig. Aliwa naman ing lusing. Yan, ha. Papunta ya karin, anya pin capital sin sana. Atin yang gluttony, ana, gluttony, matamad ka. Ay, itang gluttony, sloth, ne. Matamad ka, anya pin, pota, manako na ka. O, mialiwa pa, pero ing pupuntalan ta keni itang lust. Papunta ya keng kamatayan nang Juan Bautista. O, yan, yan. Anya pin capital sin ya, uling manganak ya. Yang pupuntalan aliwang kasalanan. Ita ngan pu, matetenta ngan keng makanyan. Alang, diang ninu pa, diang pari yan, e. O neng makananu tang aiwasan. Pota reng aliwa, bala da uling matua na ka, ala na. Ba? Atin pa? Lawen ke itang EMDC, ana. Potang mete na ka siguru, ala na. Yes. Mumuna, siyempre, nanung kabaliktaran ning lust? Chastity. The virtue of chastity, kailangan I-practice taya keng kekatamung bie. Ha? Chastity. Ing kadua, ba kanita, medyo aiwasan tamu ini, ing kasalanan a ini. Ba kanitang kailangan kaya tamu, occupied tamu, busy tamung mialiwa ing gagawan tamu. I think it was Don Bosco, Father Don Bosco, sinabi na, ing kanung demonyo, buri na itang matamad ka. O papunta ne karin, ne, tamad ka. Kasi atin yang pamikatagun na akwa na ka. Uling ala kang gagawan, e ka busy. Ayan, ha? Aiwasan mu itang amanu tang lust, ha? Ing kekang isip, occupied ya keng mialiwang bage. Nanu ing practical suggestion ini? Ampong sabian na pa, kamuan taya ing pusu tamu keng makasanting a bage, keng kareng spiritual things. Ba kanita, ala ne kanung lugulan ing lust keng bie tamu. Ayan. And of course, ing maulaga wa pin ing the power of prayer. Itaya, never underestimate the power of prayer. O, yan pu na. So, sana, ini pin, iwasan tala reng pitung capital sins reni keng bie tamu. Atilu parati reni, e la mamako. No? At sana, saupan na katamu ning Ginu, dana katamung kailangan a grasya tamu, ba kanita, yang patayin kekatamung sarili. At ini pin, a-practice taya ing virtue of chastity. Talakad ko pu para keng panalangin ding malda. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing mayakit nang panyatang at kayapan atyu arapan tamu. Aduan ta kaya ing sabla tang pamangailangan at ngatang sumabi, Ginu, papanatili mu keng tapat ing pagawa mu kekami. Ginu, papanatilian mu keng tapat ing pagawa mu kekami. Ginu, atiu ka king kekeng yatu, ibuklat mu sa ring mata mi, ba ming akit ing sala at ding tanda ning kekang pangayatsu, king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan. Ituru mu keng tuki keka, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kainakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispu at presidente at gawan mu ngang masigasig mung apostol. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo atin taung mamamate, king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ning banua, daraan mi la keka ring maluka ming panalangin. Manalig keng dalisayan mu ring pusu mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapatad, manalangin tamu, ring kakut kekayu ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ganakan me i Kristo, ing kekang Anak, a kekaming kapayapan at milalako king sama ming lub, kapamilatan ning kayang daya. Uling kaluguran mu ring sablang tau, balikdan mu keng mitmung pakalulu. Ipawi mu ing karahasan kekami at kapamilatan niting pamagdaun, ibalik mu ing katahimikan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage, at dinan mu keng andake king kaganapan na. Sa man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli na nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Inya, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lan makiabe king alang tuknang dang pamekapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi ing pabanal mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu, para kekami milalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka ing tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ipakmaba ming pagamuan kami ngan sanang sulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, ngan miganap ya king lugud, ngambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at mananaya king subling mie, ing sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, ngan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, nang kayabe ning Nuan a Virgen Maria a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Manalangin ta ngeni king patangan karing amanung tiru na ning Ginu. Kapas mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, masaba balikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan, kapayapan kekongan. Ya ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kapanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage. Kapampangan, ing e na kami dapat tumakut, kabud na sasalikut at e na mikimut. Abe ra ka, bang pakayatnan mu ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e mi na mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dinatang. Ngening makaambang ne namang mikalat king bayu nang lupa antimong Omicron, abe ra ka. Karing taung alang sawang sasaup at lilingap karing miritnan, lalu na keng kekaming frontliners keng pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamakisanmetung ning kekaldan, lalu na king pamagbakuna, king pamanupad karing tuntunan, kaingatan, at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios a atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Lukluk tamu pu para king kapabaluan. Mumuna pu, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtulong at pagsuporta sa ating shrine. Ngayon po, unang Biyernes ng buwan at magkakaroon po tayo ng second collection. Ang mga pondong malilikom sa second collection na ito ay ilalaan para sa kalinisan at kaayusan at sa iba pang proyekto ng ating shrine. Pangalawa po, ing mayap a balita, ang opisyal na publication ng Archdiocese ng San Fernando issue para sa buwan ng Pebrero ay mabibili na sa religious store. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa, ampatan mu ing danup mi kapamilatan ning metung a tinape a babie sikanan king metung ketawan. Saupan mu kaming lumupig king gera at karahasan at mitatag king kekang batas ning lugud at katuliran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud Apung mamakalulu, pisyag mu kami na ning banal a krus, ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding manigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maklakbe karing mialung lugal, ding mag-exam, ding masakit, at miki kapanandaman. Pakalub yu pu ing kaidunan a lalapit ding manigapu kekayu, tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na niting utang a lub a babalikdan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, pansesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, paganaka da sana, mangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, at ing Dios manggaman king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa mi daun e meta king kapayapan at lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.